Quarter thumna lesson 5. Quarter thum lesson 5. Bual kima na lamdang bawlna cih thulu. Mangkam in ah Miracle Around the Lake cih hi ei, tuni-a i lesson sin ding. Lungdam ei guai, Happy Sabbath. Topa thupha hi ei. Khatvei leuleu i lesson kikum kik thei ding. Nung Sabbath in bang ai ta guai. Bang a le, miracle. Oh, parable. Thugentehna aina. I Around the Lake. I lesson lina pen gentehna. Tun na lamdang. Nung in ah parable. Tua pen miracle. Bang a hia le i sin nop na en leu cin, i tua i sin nop, ong hilh nop bang hi in na um uh hiam mate. In na bual kima na lamdang bawlna ci hi in. Topa Jesu gamtatna teng mah idea. Galilee bual bang bel neu lo maw. In va pai kei bang, bual tungah va pai kha in hampha kisa mahmah hi ngei. In hih Topa Jesu paina bualah kei zong a pai kha hi in ah. Hih bual kima khua-omte ah Topa Jesu tua kimkota vakvak ai veleh. In hih Miracle Around the Lake cih i sinna ah, bang na phawk uh hiam, bang ai tam i sin ding maw? Topa Jesu hih leitungah nungta taktak hi cihna nambat khat hi ding ci om a. Jesu Pasian Tapa takpi hi, hih bual tungah tuang ta zen a, Jesu Pasian Tapa leitung bawlpa takpi hih kimah ka pia zen a omte hih bual kima om tengah nungta taktak hi cihna hi zen ai ve. Tua banah tua bual kimah Gezara a cih khat bangah i kam ngah na en leu cin mate, dawi lut mi nih om ai ve, hanah mihai maw. In tua pen tua taka na lamdang a bawlna i kam ngah en ni maw. I kam ngah en le hang. Bang a hia, a hiangin Jesu in sang lo in ah ama kiangah, na inn ah ciah inla, Topa in na lianpi hong bawlna le na hong hehpihnate na lawmte kiangah va gen in ci-in a sawl hi. Hih lai-ah a mipa na en leu cin han pana hong taikhia hi ve. Bual tungah Topa Jesu i hih lai-ah en le hang a gal khat, Galilee gal khat a kan uh cianga thakhat thu-a i bunbo tuang tung pan a tuahkhiat uh ciang, gunkuang tung pan a tuahkhiat uh teh, dawi lut mi nih om in khat pen nasia zaw deuh ci ai ve. Tua a nasia zaw deuh pen in Jesu a na dawn hi in. Jesu a dawn ciang a nungzuite pen lau cih taka lau in, hih takah Jesu a nasepna ah gim mahmah a, tawl mahmah in ah, manlah luai cianga a nungzuite tawh tawlnga ni, a gal khat ah pai ni ci-a a paina uh hi in. Tua pen a pai laitak ua Jesu gim lua, bangci dia a thugenna hun nei lo a, hun khempeuh non-stop i ci dia. Tua takah a tawlnga a ihmu hithiat pen huihpi kipei in, ping pei in, pei in ah, hoih takah zong ihmusak thei lo lai maw. A nungzuite in ke mahmah ding hi a ci a, Topa Jesu a phot uh ciangah Jesu in huihpi le tuihualte, tuipite tai zen ahi ve. Pheksa dai lian e, lamdang sa lua uh a tunga omten zong maw. Tua pen a gal khat ah a pai uh ahi ve. A gal khat uh a pai tak uh ciangah, a tawlnga dinga a pai pen tawlnga baih lo e maw. In tua takah mihai khat, dawi lut khat in na dawn lian ta sawnsawn. In na dawn lian in ah, tua takteh a tangthu ah en le hang, Topa Jesu bek lau lo hi ei, denteh kikum ni maw. A dangte khempeuh vilsa lau in gunkuang kidenna uh ahi ve. Jesu lau lo hi ei. Bang hang ai tam, denteh a liasen dangah paito lai ni in ah. Tua ciangah a dawi lutte in ah, na hawlkhiat leh vokte sungah lutsak in ci-in, vokte sungah lut ding Topa Jesu in phal ahi ve. Vokte khempeuh hai ahih ciangah tuipi sungah tuak maw, a man a na en le uh cin. Tua ciang vokcingte tai in khua sungah tua thu a gen uh teh, a khuamite hong pai in Topa Jesu kiangah hong pai uh ciangah, tua dawi lut mihaipa pen puansilh in Jesu tawh kiho hithiat. Hih teng a man ah na en le uh cin maw. In a kiho hithiat uh ciangah nuam ning ci lo in ah Jesu kiangah hong, hih gam panin hong paikhiat sanin, hih ka gam hong pai ken a ci ahi ve. Tua khit teh, Topa Jesu zong gunkuang ah kileh kik a a tuan ding ciangah hih dawi lutpa pil ta ahih ciangah, Topa, kei zong hong zuisak ve, hong zui ning aw, a cih ciangah hih kam ngah maw. Jesu in hong zui kei aw, i mawhna in a na ciah in la maw, Topa in na lianpi na tungah hong bawl, hong hehpihna tawh na tungah thu lianpi hong bawlnate maw, na lawmte kiangah gen in, ci-in a sawl hi. I maw, nang le kei zong i zak bangbang gen ding Topa in hong deih hi ei. I theih bangbang i lawm i gualte hop ding i tavuan hi ei. Kuakua i hih zongin, numei i hih a, pasal i hih zongin, lawm kinei ciat na cin a, ei kithuahpih, ei gen theih na cin a, bangbang hi ta leh, lawm kinei ciat, tua i lawmte kiangah Jesu a hoihna, Jesu hong itnate, i pum tunga i cidamnate, i an nek theihte, i mit hah theihte, i pau theihte, i gamtat theihte, zun i thak theih, i dailen theihte, na i sap theihte, i nguai khanlawhte, tuate khempeuh Topa in na lamdang i tunga hong septe maw, i lawm i gualte kiangah gen in, hong zui ken, ci hi ei. Tua manin nang le kei in zong hih thuman thutak maw, Jesu hong itna maw, hih leitungah nungta taktak ahih dan maw. Hin, Israel ka pai ciang ka lungsim tampi hong sukha mah ahi ve. I gen lai-in bel en hi tak a, Lai Siangtho sungah sim lehang Israel pen vantung ding bang lulu a ngaihsun hi hang e, a diakdiakin i Kawlgam a om lai bang peuhmah in pen Israel gam peuhmah cikmah hun a, a kisik kha ding Jordan gun khawng, Dead Sea khawng a kipai kha ding sa lo hi ngei. Hih leitung dinga zong um lo hi ngei, ahi hang maw. Nung kuma ka va pai ciang a la Olive mual ci-in Tanluan mual, Topa Jesu vantunga a lentohna mual khawng, Jerusalem biakinn bawn khawng, Kidron lui khawng kantana David taidan khawng, tua Olive mual kantana Jordan gun a tuaksuk a Jordan gun a kandan khawng Absalom in a delh lai a e. Topa Jesu Galilee tuipi a pai-in huihpi nungin cihna munah ko zong, singbawi tawh, panang tawh ko teng thum tua tembaw ah va tuang in e. Aw, a gal khat a, a bual kim kawt a hong paipih e. Sum kipia e. Lamdang maw, i lungsim ah a thupi ah bang a la mihing tapa, Pasian taktak Topa Jesu mihing banga hong piangin hih mun hih mual teng sik hi zen a ci a. Aw, a taktak hi ve e. I Kana khua mopawi a tui lenggah tui a suahsakna khawng va en hi ung ei. Bethlehem khawng, Gethsemane huan khawng va en in, hih leitungah hong pai takpi ve e, cih hi ei. Tua manin hih Topa Jesu, mi tampi takte in, Kaiapha in a thawh laitak nangawn a galkap 100 a thinsak ahi ve. Galkap 100te in tho taktak ei, a va ci uh teh Kaiapha a khuk le a khuk kitat ci ven, a ci ling pau thei lo ci ven. Tua pen thu tawm ngen ni guai. I PowerPoint pen dawimangpa in khoih nuam pian in maw. Kote hong bawl hong piangsak Pa Pasian aw, lungdam mahmah ung ei. Hih nong itna Topa Jesu tangthu ka genkhiat laitakin, dawimangpa in ka PowerPoint-te hong khoihkhiatsak in ah, nawngkaisak dingin hong bawlsak ken ka hih thei het loh hon khat hong piang ahih manin Topa na tungah lungdam kong ko hi. Nang letsak aw Topa, dawimangpa phal ken aw. In hih ka thugen khempeuh Topa Jesu hong itna le hih leitungah hong nuntak dante, na lamdang a bawlnate, kote adinga lesson ahih dan a za a ngai mi khempeuh adingin phattuamna ahi dingin ka PowerPoint-te ka zawh dong uh nangman nong control sak, nong letsak ding ka Topa Jesu min tawh kong ngen Pa Pasian aw. Amen. Lungdam ei guai. Hih PowerPoint khong tawh hih online thugenna khong bangtan vei i gen tam maw? In ei bawl hi het lo in a kibawlsa en i zat hi in maw? Ka lungsim hong sukha khat hong gen leng i maw, hih banga thugenna sawtvei ngai nawn kei leng kilawm maw? Tua hun ciangin i gil a vah mah dia, ka lunghimawh e. Tua manin Kha Siangtho na ngen unla, Kha Siangtho in hong huh dingin i nuntakna maw, vantung nuntakna ahi ding leh tu laitaka thu kigente i a za bil langkhat a, za bil langkhat a paikhia hi mawk lo a, i huh i tang lakah, i cisa lakah i zeh ding hoih maw? Tua manin hih thuman thutak le thuhoih Topa Jesu hong itnate i neih sawm ni mataw. Lungdam ei, tua ka thugen laitak nangawnin ka PowerPoint hong nawngkaisak ding khat hong om in ah, ken control thei het lo ka hih cianga Topa in hong zatsak hen la, hun hoih hong piak tantan maw, no zong na hawmkhiatsak vo maw? In tua hi in hih takah Galilee gam a omdan khawng en le hang, hia vokte bang, mihaipa pen mipil hong suakta in Jesu tawh kiho hi tiat. Dawi teng khempeuh vok sungah a lut laitakin vokcingte lau-in tai-in ah, a neite in Jesu hawlkhia zen uh hi. Spirit of Prophecy in a genna ah maw, in dawite in, a dawite in vokcingte zong suksiat sawm mahmah uh. A vokcingte nangawn zong thah a sawm uh ahi ve. Ahi hangin Jesu in a phal lo hi in, tua nangawn thei loin Jesu kiangah hong pai kei aw, ka khua uah hong om kei aw, a ci uh ahi ve. Na maw, nang le kei in zong Jesu i deih loh khak ding dahhuai maw? In bangbang hi ta leh i theih dingah Jesu a nial i hih loh ding hoih mate. Jesu a sang, Jesu a nei, vantung i tun nadinga Jesu khat bek lian hi in maw? Jesu hang beka gupna kingah ding, Jesu bek lampi hi in, tua pen i deih loh khak ding, a nial i hih khak ding maw? In i PowerPoint en ah pai kik le hang, i Friday nitak, Sabbath nitak ah pen maw, Galilee tuipi pen Sea of Tiberia zong kici, min nih nei cihna hi ve. Decapoli le Trachonis khuate tawh kigamgi uh ahi ve. In hih bual gei-a om tengin khuapite in maw, Jesu na lamdang bawl tampi tak mukha uh hi. Hih takah hih bual panin Mark in Jesu tawh khualzin pahpah uh a, Gadara lam zong zin uh hi. Tua ciangin bual kantan kikin Kapernaum pan Nazareth ah zin zel uh hi, ci-in Marku a lian 4, a neu 35 te in record hi. In a zin sialun Jesu in muhdahna thuak zel, zo zel hi. Hih lai bangah a limna en leu cin, hih Kapernaum pen bual kima a omna pen khatna huihpi le tuihual daina mun ahi ve. A gam lim ah na en uh maw? Hong kawk ciauciau in cin. In tua khit teh dawi hawlkhiatna pen Gadara hih mun teng ahi ve. Maw, hih mun teng. Huihpi le tuihual a daihna pen a bual, Galilee bual. A bual sunga a om sunga a kankhiat ma uh huihpi le guahpi, tuihual a daihsakna pen. Tuate a gal hong tungin Gadara ah dawi hawlkhia dena i gen maw? Tua khit teh a cin a damsakna pen a thumna ah Marku a lian 5, neu 21 pan 34 ah. Tua khit teh Nazareth, hihte Galilee khuapi kima omte ahi ve, a um lo a nialte zo in hih lai-ah Nazareth khua a omte in bel Jesu um vetvet lo e. Um vetvet lo, a pianpihte mawk ahih cianga a nu a pate zong i thei ve le, Joseph ta hi lo maw, Mary ta hi lo maw, a sanggamte zong om si, ei kiangah om ve le a cite uh ahi ve hih Nazareth pen maw. Tua khit ciang hih takah kitelkhialhnate bei ta ci, Marku a lian 6, a neu 31 te ah en le hang maw. In na na en le cin, i Marku a lian 6, a neu 31 ah i en pak le hang, a lian 6, a neu 31 pan kipan hi na. I Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, gamtatna mun khatah pai ni, tawmvei sung tawlnga ni, ci hi. Nitum kuanin Jesu nungzuite ama kiangah hong pai a, hih munin gamlakpi hi a, ni zong tum dek ta hi. Hih mite nek ding bangmah om lo hi. In khomun tawh mi a vakna mun hi. Kitelkhialhnate bei ta. Topa Jesu pen zawhthawh thu in ah, man in ah ken bungbu ah sawn sawm uh in, ahi hang tua mun pan mang ziau in lah a ken a lah ke lo in, koi a om hiam ci a zon uh ciang biakinnpi ah om kik cih tua teng hih lai-ah a limin hong lak uh maw. Tua ciang Sunday ni-ah pai lehang huihpi in a vatna maw, huihpi in a vatna, hih lai-ah. Tua ciangin amah tho in huihpi tai a, tuipi kiangah dai in, la om hithiat in, ci-in thu pia hi. Tua ciangin huihpi khawlin a dai dide pah hi. Marku a lian 4 a neu 39, i PowerPoint pan a laimal eng khai ciang a kimu kei mawk in. Galilee bual khat ah pai laitakun Jesu gim mahmah ahih manin limtakin ihmu hi. Hih lai-ah a lim na en lai uh cin, huihpi ping pei in kipei in ah, Topa Jesu ihmu hithiat, a nungzuite lau mahmah in, a nuai-ah huihpi nung lua ahih manin tembaw a tum ding lauhuai mahmah hi cih Marku a lian 4 a neu 37 a gen in ah, nungzuite in Jesu phong uh a, Jesu in huihpi tai-in daisak hi. Hih mun takah en ni maw, ngaihsun lecin huihpi tai thei bang hi na ci uh a, tai theih ding a om hi vo. Tua dawilutpa hong pai in, dawilutpa zong, a dang teng khempeuh, nungzui teng khempeuh lau cih takah lau in vilsa in gunkuang kidenna maw. Topa Jesu lau lo, bang hang hi na ci a, nidang ka ngaihsut ngei het lo maw. Bang hong gen nuam ka hiam cih leh, ka gen theih zel, ka tel thak khat maw. Pasian hong itna le Pasian migitna le Pasian lungduaina ka tel thakna khat. Dawimangpa na kihta na. Aw, tua ci kei ning in ah, ngal khuahang na lau na. Ai ke taci, ai ke sikha meide, ai ke le kau na lau na, ai ke le pheisam na lau na. Ngaihsun o, a taktak a tua pen Topa in hong hilh hi ci kai ve. Genteh kai ve, ka pawlpi mite kiangah zong ka khutpi ai ve. Ka khutpi pen ken mitphial hong bawlin gulpi hong suaksak leng na lau uh hia ci kai ve. Ai kei leh ka khutpi sahang khat hong suaksak in na ki hong paisak leng, a dentel a ka khutpi hi ziau ding. Na lau uh hia? Koi lau pen? Gulpi lau zaw maw, sahang lau zaw maw, ngalkhuang lau zaw maw, pheisam lau zaw maw, sikha meide lau zaw maw, kau lau zaw? Ka khutpi ai ve. Ngaihsun lecin hih lai-ah Gadara dawilutpa pen, a dawilutpa hong taiteh kihtakhuai mahmah mel tawh hong pai ai ve, nakpi a awng lai ai ve. Nungzuite in bel lau cih takah lau ai ve. Topa Jesu in Bang a mu, ka khutpi cih tel lua. A taktak a Pasian vangliatna in dawimangpa a bawl hi-in, Lucifer a bawl hi-in, a ut a nuam a, a mel a khel e. Thankik dan a engzel, dumzel, sanzel thei lel e. Ahi hang a, a mi pen hih pa mah hi ve. Tuate bangmang ahi hang Topa Jesu in hih pa a mu le lai teh, khatvei lai-a a dosa e, a zawhsa e, amah a bawlsa e, ama bawlsa e, bang hang kihta ding? Ngaihsun kai ve, tua pen ka lungdamna khat hi. Na ngaihsutte, na ngaihsutna cin nang zong dawi Tonzangte bangin aital a ci uh ahi ve, ngalkhuang pen maw. Na gol mahmah in vak leng nungak tangvalte khong, tangvalte khong nungak khel a zan a paite 12 khongte lampi ah na kal ka che ci ahi ve, a kal nuai ah hong paisak sawm in ut kei in mundang piang leng a tua munah na kal ka zel ci ahi ve. Lauhuai mahmah maw. Ahi hang a taktak a hih pa mah ahi ve. A mel a khel bek hi-in a ut ut a nuamnuam a, a kigolsak, a kineusak, kau a om zel, sikha meidei a om zel, pheisam a om zel, gulpi a om zel, tham a om zel, mualtan a om zel ahi ve. Ahi hang hih pa mah ahi ve. Pasian a mi ki dan hok khia lel hen la, nang le kei bangsak thei dingin na um na. Nang le kei bang le i lau dia. Topa Jesu zong mihing banga hong suahteh Pasian takpi a cilphih uh hi lo maw, a pang beng uh hi lo maw, ling lukhu khat sot ve uh a, nak kihtak lohpi uh, nak zawh mahmah ve uh leh, pumpeng cianga pia ho kumpipa, Judah kumpipa, a kumpipa pang ciang sutin a lu satin, a lingin a lu sunin a sisan tak ngelhngelhin a khamul ah hia leilakah taksuk hi aw. Pasian takpi mihing in a tua ci bawl ve. Bang hanga Pasian a piangsakpa zong tua banga bawl ahih leh, dawimangpa leltak ama bawl sa, a vangliatna lakhia hen la, nang le kei bangin bawl leh i kihta dia. Maw, hih mun takah Gerasa ah Topa Jesu a lau loh lel ding dan. Hih tuihual khong dawi e, Lucifer bawl e. Tua mana a tuihual kitai thei lo, tuihual a piangsakpa kiangah dai o, om aw, a ci ahi ve. Huihpi a nungsakpa kiangah nungsak kei aw, a ci ahi ve. I maw, hong gen ning. Topa Jesu bek ahi lo. Ama mite, amah a umte nangawn tu dongin vangliatna hong pia thei hi e. Gaimona ka om lai un a piang takpi maw, tornado hong pai ding hi ta. Tornado hong pai lian ding pen hia, ka phaitamte uh, ka innungte uh, tangval no tengin, hei, amau mawtaw nei nai lo ahih ciangin, khuadak dih ve uh a, mun khat ah na mawtaw tawh taikhia leng hoih lo ding maw ci-in ka et leh, tornado vantungah kipei vialvual mate, vom nena aina, tua zawng uizang gakuang khong i khah cianga zawng uizang i cih pen maw, ei pau a. Tua zawng uizang dana om pen i online khongah tornado a khiat teh tua pen kikhesukin tuipi sungah tun teh tuipi a zah tampi a sangin inn a tai mang e. Dawi nasep e. Tua pen om lian e. Hong pai uh. Thu ngen ni. Thu ka nget uh leh huih in mutkhia e. Tua ciang Pastor Lian Ngeu tawh zong biakinn a ka om uh khat vei. Biakinn mai pan a man, papa en dih ve ci ka pusuah uh leh a biakinn mai-ah tua banga tornado a om ding zong kitang koko e. A om pen om velval in tua banga a om ka muh ciang biakinn sungah lut kik in thu ka nget uh leh huh in mutkhia e. Tua mana hih takah ngaihsun lecin hih Topa Jesu huihpi daisak, tuihual daisak cih pen a tuihual piangsak pa kianga hei om hithiat o a ci e. Tua hi takteh dai ai ve. Tua mana Topa Jesu lau mah ding maw? Hih munin Pasian in na mite it in huh in dal hi cih a kitheihna mun ahi hi. En lecin maw, Pasian a kilang na en o, a nuai-ah maw, Mark 9 lian 4 a neu 40 pan 41 ah in a vangliatna i muh theih dante tuipi thu pia dai lel hi ve aw. Mite lau lua uh maw? A taktak a amaute lau cihtakin lau uh hi. Ahi hangin Topa Jesu in patau kei un ci lel, bang hanga lau na hi uh hiam ci hithiat lel hi. Thuhilhna le gen hong hilh khopte maw, hong hilh nopte pen upna bangci neih ding i hi hiam? Jesu um leng maw, kei hih sang a lianzaw na hih thei ding uh hi, ci lai hi ei. Mihingte dawnkikna, hih pa kua a le? Tui daisak, tuihualte tai thei cih pen a tuihual koici tai ding a taktakin. Aman tua banga a piangsak pa, ama bawlsa hi ve tuihual zong. Tua banga tui pen a taktaka a bawlna in, Piancil sungah a lian 1 sung bekah sagih vei hoih a cih si. Tui bawl in hoih mahmah hi, tuipi bawl in hoih mahmah hi, lei bawl in hoih mahmah hi. Tua a hoih mahmah pana bang hanga hih mite sih nadinga pianga a taktaka dawimangpa ahi ve. Tua manin a tai pen maw, dawimangpa, dai o, nang hih i khutpi mah, ngalkhuang zong hih na khutpi mah, pheisam zong na khutpi mah, mitphiala na bawl, gul thampi zong na khutpi mah, mitphiala na bawl. Tua in ngaihsun lecin kau zong na khutpi mah, mitphiala na bawl. A za ngaite na na hopkhiatsak uh maw? Dawi nasepna hih zahta a vangliatna en i tel lo a i lau pen maw, a taktaka i Topa migitna, Pasian lungduaina, Pasian thuakzawhna, Pasian in a piakzah khiam het lo a, na sepnop teng sem aw lawm, na sepnop bangbang sem phot aw ci-a hun a piak hang ahi ve. Pasian hoih si aw. Vantung mite le mawh nei lo leitunga ten telsiam mahmah dingin maw, nang le kei in kitel nai lo hi ei. Vantung i tun teh tel dingin maw, i Pasian do huai het lo, kuamah kuamah in Topa do kik het lo ding. Hih bang Pasian i neih hampha siang aw, nuam siang aw, biaktak si aw, paitak si aw, hong it hampha taktak hang ei mate. A do, a galpa nangawn lungnuam taka, phal taka, ama siatna a ut tanve a sem thei dinga hun a piak lamdang si aw, ci ding hi hang aw. In Monday ni-ah paisin ni maw le, dawi hawlkhia in hih takah gunkuang tung pan Jesu a tuahkhiat khit ciangin dawi gilo a vei mi khat han panin hong paikhia in thakhatin Jesu a na dawn tuah hi. Hih takah i dena i introduction a i gensa maw, in a leitang bel nasia mahmah hi, lamdang mahmah hi. Themkhat sungin nungzuite khempeuh gunkuang lamah tai ngeingai uh hi. Leitung bek Jesu bek tai loin dawi tawh kiho hithiat lel hi. Ngaihsun thei leng a na mah hi. Topa Jesu tai dek loin dawi tawh kiho hithiat lel ahi ve. Dawi lutpa in Jesu muh ciangin hong suaktasak thei ding hi ci-in um hi ci zen ahi ve. Mihing hi ahih mana cina hing, mi bang lo hing cih zong kitel hi lo ding maw? Ahi hangin a kiko lualua pen dawite hi a, a ong beba pen dawite hi ci ahi ve. Ahi hangin Jesu in mipa upna dawng zaw hi. Hih lai-ah vok teng khempeuh lakah hong lutsakin a cih cianga phal ziau maw? Jesu in mipa a inn a nin a cih pen han a cihna maw? A inn a cih pen han. Tua pan le a omna nin butomna vok, vokte pen nin butomna ci ahi ve. Hi mah ahi ve, vok in bel nin bu a tom hi lel ahi ve. Khuaneu khawngah i om lai-a zong nin toma i neih lel ahi na. Dailenna cianga en, dailenna teng khempeuh a hah siang dinga inn nuai-a i koih hi lel ahi ve. In nin butomna vokte kiang panin honkhia ta hi. Dawi lutpa pen siang ta hi, ahi hangin a khuapihte in a nit ngei mah un nin lai uh hi. Tua manin Topa Jesu in a khuapihte kiangah nasem dingin nusia a kizuisak lo hi. Jesu sep maban a zom dingin sawl hi. Jesu in i thumnate hong za a, i haksatnate panin hong honkhia thei hi cih thu hih tangthu in hong hilh hi. Dikdek maw? Hih dawi lutpa tung pan thu tampi tak i ngah theih ding om mate. Khatna, dawi lutpa pen amah a ut zong hi zenzen lo, aman zong mipil danin kingaihsun tuan loin Jesu a muh teh hong hon thei ding hi ci-in ngaihsun in a zot pen, ahi hang a pau pen dawite hi ci ahi ve. Bang hang hiam cih leh, hei mihing tapa aw, a sangbel Pasian tapa aw, bang nopmawh a nang hong pai na hia? Kote susia dinga hong pai na hia? A hun tung nai lo pi e, a ci zen ve uh a. Topa Jesu in bang ci, dai maw? Khut pia mu lel e. Ama bawlsa hi ve. Ngaihsun lecin maw, sanggam, hih i thugenna na ngaih taktak le maw, i Pasian in hong huh leh ngal khuahang, Tonzangte aital cih khawng nasia mahmah, a lauhuai mahmah a kigen e. Theisam na thei uh hia? Tam, a thu gen leng tam lua. Sikha meide, taci, kau, kau bang na lau uh hia? Kau valh ding na lau uh hia? Kau valh a cih na mu ngei uh hia? A valh lup zong om na ci uh hia? Tampi i kim i pam a om e. Tuate lakah bang lauhuai pen a, a taktak a, a bulpi maw, Lucifer le vantung pana kihawlkhia dawite nasep hi aw. Hih hi lel hi aw. Mitphial hong bawl in kau ahih hun om. Mitphial hong bawl in pheisam ahih hun om. Mitphial hong bawl in aital ahih hun om. Ngal khuahang ahih hun om. Taci ahih hun om. Sikha meide ahih hun om. Topa Jesu in tel mahmah ahih teh bangci lau mah ding. Nang le kei nangawn in Topa Kha Siangtho in hong ompih leh i lau nading om het lo ahi ve. Tua mana Jakob sungah bang ci a le, dawimangpa na nial un. Nial le uh cin bang ci ding a, no tawh om khawm dia cin a, ci lo hi. No kiang panin tai ding hi. Paikhia hiathiat ding hi zong ci lo hi. Nial leng tai ding hi a ci ve. Tua mana maw, i pianpih kei bang meidawi mahmah. Sikha thu hong kigenpih den kei ahih cianga tu dong sikha lau e. Sikha i cih pen a bang hia i muh ngei zong hi loin lau cih taka lau meidawi mahmah kai ve, khua mial peuh le lau e. Ahi hang tua pen i nu i pate dawipiate in hong gen mana i sisa laka om hin maw? A taktak maw? Dawimangpa pen hih hi lel ahi ve. Amah hi lel in tua mun pan a kikhel dawi mihing sunga lutin lauhuai sak na cina. Tua mana Topa Jesu bang ci lau ding? Hih lai-ah en leu cin, tena i PowerPoint ah vok sunga lut ding a ngenin vokcingte, vokcingte suakta uh. A taktaka vokcingte zong a dawite in a that lum nuam lua e. Pasian in a phal lo, Topa Jesu in phal lo. In a taktaka Topa Jesu a pai hampha mahmah uh ahi ve. Ahi hang amau siang lo uh hi. Dawi lutpa bel siang hi. Tua khitteh a natnate panin damta. Monday ni-ah pai leng maw? A natnate panin damta. Tua ciangin amah in numeino khat lenin hih mundang khat ahi ve. Jairus tanu maw? Talitha kumi a ci hi. A khiatna in numeinu aw, tho in kong ci hi, a cihna hi. In hih takah a mangkama a gen khat pen ei kama let lo kai ve, na ngai leu cin. We once again find ourselves with a second sandwich story ci ahi ve. Sandwich story i cih pen nunga i lesson ah zong hong pai maw? Sandwich a cih na thei uh hiam maw? Pongmoh a bemte mate, a laizangah a taminah tua a kikalah bang hiam khat a lim thei nading thawhbat ahi zongin, a eng ahi zongin, a khum al ahi zongin, anteh ahi zongin, a hoih nono, singgah thawhbat themthem ahi zongin, tua a kikalah koih uh in a tehsakte uh e. A kitep phimphem pen maw, sandwich kici ahi ve. Tua pen nung in zong i lesson ah hong pasak uh in. Cihnopna ah hih lai-ah sandwich story a cihteh a kithuap, bangci dia, Topa nasepna a kitep limliam cihna hi in. Jesu manmawh mahmah a khualzin laitakin a khawlsak vat thei thu khat om a, mi khat in a puanmong teep khat lawng om hi, ci ahi ve. Hih mun takah amah Jairus in Topa Jesu samin, ka tanu a si ding hi ta in, hong damsak in, hong pai ning e, ci ahi ve. Hong pai ning e a cih cianga tua a manlah mahmah a pai pen numeinu in kum 36 siluang natna a veinu in a puan lawng nuam la mahmah, mi la tam la mahmah ahih ciangah a puan lawng kha ziau leng dam ding hi veng aw ci-a a neh a, a lawn khak lian pen Topa Jesu in thei lian ahi ve. Kuan hong lawng a le nungzuite in, Che, kua nung long cih mahmah hih banga mihon tampi hong kinawksuk, hong kinawkto ziahziah lakah kua nung long na cih mahmah zong cih ding hi kei e ci ai ve. Ahi hang Topa Jesu in bang ci ai? Hi lo. Kei hong lawng khat om, mi hong sukkhak tawh kibang lo. Bang hang hiam cih leh ka tung panin vangliatna paikhia cih ka thei hi. Praise the Lord. Upna tawh Jesu na lawn leh maw, ama tung pan vangliatna hong paikhia thei hi aw. Jesu a sukha khempeuh in a ngah hi lo. Jesu a lawngkha khempeuh in a ngah hi lo. Upna tawh dam ning ci-a na lawnkhak pen a tung pan vangliatna paikhia hi ci hi aw. Tua mana tua in khawlsak vat ai ve. In hih takah nai la cin. Na khawl phot o, dam in ci thei lo maw? Numeinu kiangah, hei, na khawl phot o, na dam o, ci lo. Numeinu nuntakna thupi zaw lo maw? Pasian in a mite muhdan in mu lo. Numeinu a sih hang a thokiksak thei Topa hi lo maw? In hih takah, Topa in mite muhdana mu lo cih pen na phawk dang uh om na. Khatvei lai-a Samuel in Jesse tate laka Judah kumpi ding sathau a nilh laitakin Jesse in a tate a gol penpen pan a la hang, na hi lo, na hi lo, na hi lo, aw kai ve. Jesse in a tate a hi ding, David a neih lam zong thei lo e. David naupang no ci khimawk in tu ci nga om in a sam kil lingleng khat hi na. Tua pen phawk kha lo e, om lai hia ci a khawl liu, khawl liu, aw, ei Zomite danin a gang ka tapu khat om lai mai a ci dan ding a bawl kai ve. David pen a pate khawng in zong lamen het lo ahi hanga hong pai ciang Topa in hih hi ei, na sathau nilh ding ci mawk kai ve. Pasian in mihingte muh bangin mu loin, mihingte in a pualam bek mu in, Pasian in ahih leh lungtang mu hi ci hi ei. Tua mana hih takah zong a lesson hong pai kik maw? Topa in mihingte muhdana mu lo hi. Numeinu a sih hang a taktaka thokiksak thei hi lo maw? Numeinu in puanlawng kha lo hi le in ciah leh bangci na um a, dam het lo ding e maw? Thupha ngah loin a lamdang damna ngah lo lel ding hi. Tua manin hiah Mate lian 5na, ka tanu aw, na upna in hong damsak hi ci hi ei. I kisap bulpi in Jesu up ding bek hi. Jairus le numeinu kiangah lungkham kei in, hong um in ci ziau hi aw. Tua manin nang le kei zong maw, hong um in, Jesu i up ding ahi ve. Jesu upna bek pen nuntak tawntungna hi ci ahi ve. Johan a lian 17, a neu 3. En sin aw. Na na en aw. Johan a lian 17, a neu 3 ah hong sim ning aw. Tua nuntak tawntungna in nangmah bek a man Pasian na hihna le na sawlpa Jesu Khazih a theihna ding uh ahi hi. Topa Jesu kammal ahi ve. Pa aw, i maw, amau nuntak tawntung ngah nang maw, nang Pa Pasian le kei na sawlpa na Tapa Jesu Khazih hong thei uh hileh nuntak tawntungna hi, ci ziau ahi ve. Tua mana Jesu i up ziau pen nuntak tangtona ngah nang hi aw. Johan masa en lai le hang. Johan masa a lian 5 a neu 11 ah sim ni aw. Pasian in nuntak tawntungna hong pia a, tua nuntakna Tapa sungah koih hi. Pasian in bel hong pia khin e. Pasian in bel hong pia zo e. Ama kiangah om nawn lo. Nuntak tawntungna Pa Pasian kiangah om nawn loin nang le kei hong pia khin. Koi ah? Nang tungah maw, kei tungah? No. Kua tungah pia? Tapa tungah pia hi ve. Tua mana Johan a lian 17 a neu 3 ah Tapa a umte maw, nuntak tawntungna hi. A neu 12 ah Tapa, tua manin Pasian kiangah bel om nawn lo. Pa Pasian kiangah nuntak tawntungna pen nang le kei a ding om nawn lo, hong pia khia khin. Koi ah koih? A neu 12 ah Tapa a nei mi in nuntak tawntungna a nei hi. Tapa a nei lo mi in nuntak tawntungna a nei kei hi. Tua mana Tapa a neite in Tapa nei leng nuntak tawntungna a nei ding hi. Tapa i neih kei leh nuntak tawntungna kinei lo ding. Tua Tapa in bang hunte hong pia ding? Bang hunte hong pia ding? Thessaloni masa hong pai kik ciang hong pia ding a ci ve. Thessaloni masa a lian 4, a neu 16 ah sim ni aw. A masa in Pasian in gupna hong pia khin. Ama tungah om nawn lo, koi ah om? Tapa tungah. Tua mana Tapa neite in nuntak tawntungna nei. Tapa nei lote in nuntak tawntungna nei lo. Tapa in bang hunte nang hong pia ding? Thessaloni masa a lian 4 a neu 16 ah, bang hang hiam na cih leh Topa mahmah in vantung panin hong kikona tawh, vantungmi mangpa kikona tawh, Pasian pengkul ging tawh hong kumsuk ding a, tua ciangin Khazih sungah a sisa mite in hong tho masa ding uh hi. Tua khit ciangin a nungta lai eite in amau tawh huih lakah Topa dawn dingin mei tungah hong kilato ding hi. Tua ciangin Topa tawh i mangkhawm tawntung ding hi. Topa Jesu hong kum kik teh hong pia ding ahi ve. Korintu masa a lian 15 gen lai ni aw. En le hang. Korintu masa a lian 15, neu 51 ah en le hang. Tua nuntak tawntungna pen hong piak hun ding maw? A neu 51 ah en ni aw. Ngai un, thusim khat kong gen ding hi. Eite khempeuh i mucip ding i hi kei hi, i vekpi in i kikhel ding hi. A nunung pengkul hong gin ciangin mitphiat kal tomno sungin i kikhel ding a, bang hang hiam cih leh pengkul hong ging ding a, misite in muat thei nawn loin hong tho ding uh a, eite zong i kikhel ding hi a ci ve. Eite zong kikhel ding, a hing laite kikhel ding. Bang hang hiam cih leh hih a muat theih pumpi in muat theih lohna silh a, hih a si theih pumpi in sih theih lohna silh ding hi. Tua bangin hih muat theihna pumpi in muat theih lohna silh a, hih sih theihna pumpi in sih theih lohna silh ciangin zawhna sungah sihna kivalh zo hi. Sihna aw, na gu koi ah om a, han aw, na gualzawhna koi om hiam, kici ding hi cih maw. Tua manin Topa Jesu bek nuntakna hi. Jesu hong pai ciang, i dawn ciang hong pia ding hi. I PowerPoint ah pai kik ni aw. Tua bang lo a a gente maw, Pasian kiang pan hi lo kha thei. Upna tuamtuam om in maw, tu laitakin si lian lecin gupna ngah kitel siset ni teh cih khawng, a kitel taktak theite bel Topa thupha maw, Kha Siangtho in hilh ahih leh kitel, ahi hangin Lai Siangtho in Jesu hong pai ciang nuntak tawntungna ngah dingte vantungah lengto ding ci hi. In i PowerPoint ah pai kik leng, natna damta cih pen hih takah, Jairus tanu le numeinu hangin maw, in a banah, a nialte le a um no, a um lote kizo part 1 hih pen, amah in amaute uplohna uh lamdang sa hi. Lamdang sa hi. Tua ciangin khuaneu ah ahi zongin a banbanin zin kawikawi a thu a hilh hi. Nazareth khua mite in um lo uh ahi ve. A up loh pen lamdang sa mahmah hi, ci ahi ve. Bang hang hiam cih leh Nazareth khua mite in pen, bang hanga Nazareth khua mite in Jesu um thei ngiat lo uh a, Marku a lian 6 a neu 1 pan 6 ah en le hang maw, a thuhilhna bel lamdang sa mahmah sam uh ahi ve. Ukpa bangin thu hilh hi. Laitheite bangin hilh lo hi ci ahi ve. Amah pen sia zong hi, damsakpa zong hi napi-in amau tua ci dana mu loin banga mu uh, khutsiampa tapa ahi lam tel lua uh hi. A neu lai-a a pa huh in lettama semin, tua khitteh amaute in a innkuante cih tel uh a, ahi hang Jesu in nial hi. Hih mun tengah en le hang maw, Nazareth khua ama pianna munate na um dek lo e. Ahi hang Topa Jesu in, hih lai-ah a sanggamte om ve, hih a nu a pa om ve, a sanggam pasalte zong ei om a, a sanggam numeite zong ei om a, amah lettama tapa hi lo maw, ci dek suai ahi ve. A sanggamte zong om hi. A nu a pa le a sanggamte in Jesu koi om hiam ci a, mite kiangah, mi in, aw, Jesu na nunu le na sanggamte nung zong ci a, hi a tak a hi mawk maw a cina ci lopi. Ka nu le ka sanggamte kuate hi aw? Hih a nungzuite kawkin Pasian a um mi khempeuh ka nu ka pa ka sanggam hi a ci ve. Nial hi aw. Tua mana hih takah en le hang maw, Topa Jesu in Nazareth khua mite i uplohna pen tua bang munte ah Jesu in bang ci nasep a hiam ci nusia ziau ahi ve. Mun dangah paisan in na sem hi. Tua dingin zong a nungzuite hilh lel ahi ve. Thuman thutak a zang nuam lote pen nusia ziau lel ding ahi ve. Aman zong a gen ve, vok mai-ah uih sawng manpha na pai kei unla, na siangthote vok na pia kei unla, ui na pia kei un a ci ve. Ui le vok banga thu um lo mite thu gen loh lel ding dan. Nang zong Jesu na nial khak lam na kitheina ahih kei leh nang updan, deihdan ahih loh manin haksa na sak a omna. Hih lesson hangin bang na phawk leh na phattuampih midangte na huh theih ding a om nia? Tua thupi mah in a taktaka a nialte i Topa in nusia ziau le lai ve. Tua khit teh, tua tawh kisai a ban part 2 ah en pak ni aw. A nialte le a um lote hi takah a um lote hangin lamdang sa mahmah in. Bang hang bang ci dan hiam cih leh, hi takah welcome to the third switch story. Dena sandwich story a cih maw. A kithuak, a kitep. A genna Jesu in hih thu teng a hilh khit ciangin a nungzuite sawlkhia, dawi hawlkhiat theih nading thu pia in, a nasep dan dingte uh hilh hi ci ahi ve. Tua manin nungzuite in suakta takin thu a hilh laitakun John thong inn sungah om hi. A nungzuite in dawi hawlkhia hi, cina luna tampi a damsak laitakun John in thong sungah a upna sisan, a sisan tawh gelh hi. Hih PowerPoint na en un la, na hong gen ning. Hiah Johan pen bang hanga si baih si, bang hanga si baih a hiam, ken zong ci ngei e. A hang pen ama message banga le ka nunga hong paipa, Messiah hong pai ding ci-a tangko ahi ve. A tangkona tangtung khin ahih mana, a hang Johan in a upna a sisan tawh gelh lel hi. In tua manin hih takah en lai hang maw. Topa Jesu a um lo mite Topa Jesu in a zoh lel dan maw. A banah i tel zawh loh ding thute tel theihna na en leu cin. Bang hang hiam cih leh a lungtang uh khauh lua ahih manin a lum tawh na lamdang bawlna thu a ngaihsun kha kei uh hi. In lungsim khauh lua a cina. Lungsim khauh lua. Nang le kei zong i lungsim a khauh kha hiam maw? En ni aw. Jesu nungzuite in a nasep ding uh le a kisawlna teltakin thei sitset ding uh kisam hi. John nungzuite in bang hangin a makaipa uh a si hiam cih a tel ding uh kisam. Bang hanga a phiah, a sep ding man ta e. Jesu hong pai ding ci-a a gen ding, a tangko ding hi in, Jesu hong pai ta e te man ta e. Tua pen a tel ding uh kisam hi cih maw. In Jesu amaute lak panin paikhia ahih hangin mihonte in nam a pai-in a gal khat ah na ngak uh hi. Jesu a muh uh ciangin a cing om lo tuute bangin hehpih huai sa hi. Mihingte i nuntakna ah maw, Topa in hehpih huai hong sa. A thu ngai nuamte in na na dawn tuahin hehpih mahmah hi. Amaute in a makai nei lo a, a makai a makaih ding lah om lo hi. Kumpi Masa lian 22 a neu 17 hong gen in, amaute in Rome kumpipa, kumpi pana hotkhiat ding, a honkhia ding Messiah lamen mahmah uh hi. Ahi hangin Jesu piaknop Messiah pen mawhna pana suahtak nang bek hi. Marka lian 10 a neu 45 a genna ah, amau pen Rome-te kiang pana suahtak nading ciang bek tawh na lamen kha uh ahi na. Ahi hang Topa Jesu tua hi lo. In ngasa matna le na lamdangte hangin Jesu a makaih ding un deih uh hi. A makai dingin deih uh hi. Nungzuite nangawn in Jesu nasep ding taktak thei lo mawk uh hi. Hih lai-ah Marka lian 6 a neu 52 a genna bangah nungzuite in zong tel lo lo. Jesu in bang sem hiam? Jesu in pahtawina le makai hih ding nial hi. In hih takah en le hang, Topa Jesu a upna uh, Topa Jesu a vak lai-in ama upna pen a taktaka leitung kumpi dinga lamen kha uh, Roma-te kiang pan a suakta dinga lamen kha uh ahih man e. In Topa Jesu tua hi lo, mawhna pana suahtak nading a hong pai ahih manin, Jesu kumpi dinga hong suak ding, David tokhom pana hong pai ding ci-a a na lamet man uh a, a na nial kha uh ahi ve. Tua manin nang le kei in zong prophecy i sim kei a, ahih leh, ahi lo lama i up khak ding lauhuai maw. Lungdam e guai, na hong khiatsak un la, Topa in thupha hong pia hen la, mai Sabbath teh kimu kik ni. In hong na hawmkhiatsak khempeuh, hong na thehsangsak khempeuh, Topa in thupha hong pia